Tha an t-àm ann airson Feumaidh mi fhìn agus Zach cleasan-teanna a pheantadh a' cleachdadh na tiùbaichean seo. Trì, dhà, aon, tòisich. Tòisich. A-nis, Emily, tha mise air tòrr, tòrr adhartas a dhèanamh ann an ealain bho chionn ghoirid. Sin ceart, Zach. Tha sin ceart. Well, chì sinn. Chì sinn. Seall na cleasan sin. Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil e uabhasach soilleir gur e cleasan-teanna a th' anns an fheadhainn agad, Zach. Nach eil? Seall cho sgiobalta. Ò, mo chreach. Dè tha thu a' dèanamh ris a' pheant seo? Seall siud. Ò, mo chreach. Nach eil? Abair bùrach. Chan e bùrach a th' ann, Emily. 'S e sin a bhios a' tachairt nuair a tha cleasan-teine a' dol suas dhan adhar. Well. Tha iad uile a' tighinn còmhla. 'S dòcha. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an fheadhainn agamsa gu tòrr nas sgiobalta. Agus seall, bidh feadhainn a' dol mar seo. Siung! Agus mar seo. Ò, mo chreach. Siung! Sin agad e. Ceart ma-thà. Seall cò bhuannaich. Emily. Mise a bhuannaich. Ach seall cho snog 's a tha an fheadhainn agamsa is chan eil fhios agam dè tha air tachairt ann a shin. Chan eil thusa a' tuigsinn an doimhneachd a tha sa phìos agamsa, Emily. Sin an trioblaid.